Isiganeko esikhwankqisayo sehlazo lokugopisa kwabantwana bebanga leshumi. Bangaphezu kwama800 abantwana abachaphazelekayo besuka kwizikolo ezisithandathu kwingingqi yaseWatertambo, amathole West kunye neNelson Mandela Metro. Kutyholwa ngokuba bakopa iphepha le-Maths Literacy, i-Tourism, i-Accounting, i-Business Studies kunye ne-Life Orientation. Ootitshala kumsasazi abayi-32 bajongene nezityholo zobana ngaba bakopise abantwana, ukanti inqununu ezintandathu zezikolo nazo zijongene nezityholo, ngoba khumbula msasazi ootitshala bona bezi-invigilators esikolweni, ukanti uprincipal bezi-chief invigilator. Ibhodi ejongene nokulawula isikolo ecibeni igrogrisa ngokuya kwiinkundla zomthetho ukuba nje isebe alizikhuphi iziphumo okanye banikwe izizathu ezibambekayo. Ndicela ntonye kwisebe lezemfundo malizise iziphumo zabantwana bethu, ngoba aba bantwana bazawukhetha ukudla ii-drugs, badle indlwala, benzubugebenga. Abazali babantwana abaqumbe basisifu bambi baxhelekile emphefumlweni. Indiphatha kabuhlungu laa nto, kuba ukuze ndimzise kwesi sikolo bendiphila ngokutheza iinkuni ehlathini zithengwe ngabantu. Umntwana kunamhlanje akalali, ndilala naye ekamereni, kunzima nokuthini, akatyi, akahlambi. Akucaci ukuba kuzokwenziwa ntoni na ngeetitshala ezichaphazelekayo, kodwa isebe lithi lizawuphanda kuthathwa amanyathelo ngakuzo ngokweziphumo zophando. Abantwana bona bazobhangiswa ekubhaleni iphepha lebanga leshumi iminyaka ethi mayibe 3 bengathathi inxaxheba. Ndinkululeko Nyembizo, Iindaba ze-SABC, ePort St Johns.